Aallaqqaataa taanna joqutaralugu paasisinnaagunarparsi ullumikkut ulut sammissagigut. Angalasarninni ulorpaalussuarnik katersaqarpunga. Inuit eskimuut najugaqarfii amerlanerpaangajaat tikittarsimasakka ulunik katersuiffigisimavakka, taakkulu ilaat takutinneqassapput maannakkut. Ulup taaguutai immikkoortui nalunakujuttuupput, tassa kimattuut tigummiviat taama taaguuteqarpoq. Ulortaa tassa savissaa, taassumalu aamma kimattuup tungaanut attavia, tassa kimattuutip atassutaanut taasinnaasarput, taakku taamatut taagussavakka, immikkut allamik ateqartinneqarsimasinnaagaluarput. Uani aallaqqaataanni takuarput filmitoqaq assigineqarsimasoq Saqqami. Tassa ajornanngippat ulut taakku pissarsiarineqarfii aamma takutittassagaatsigit assiliartalilaartarlugit filmitoqqanik pisoqalaartunik. Qanoq ulumik atuisinnaanera maannakkut takutipparput. Ulut ilusimikkut assigiinngitsut amerlasoorpassuupput. Takutinniaraluassavarpullu qanoq allanngoriartortigisimasut kitaaninngaanniit. Tiguttuupput mamarsarluinnarlutik. Tassa maannakkut samunga kitaanut ingerlassaagut. Inoqarfiit kapusinnerpaartaata eqqangajaani tassa sivungamik allassimavoq Qeqertarsuaq Saint Lawrence Island. Tassani najugaqartut inupiaat assigiinngilaat, tassa Yuppinik taaguuteqarpoq oqaatsimikkut immikkooruteqalaaramik. Tassanngaanniit takuttassara siulleq tassaavoq tasamani ulut iluserisartagaat, tassani erseqqilluinnartoq. Kimattuutaa pisoqaanermik qupisimavoq. Saaniusimaniaraluarpoq. Kisianni saani sunaanersoq paasisinnaanngilarput. Iluserisartagaat tassani takuneqarsinnaavoq. Taanna arnaq utoqqaap sivungarmiup uluutigaa. Taannalu arnaq kakiorneqarpoq. Kakiornerilu takugakkit tupakkaluaqaanga, sunaaffa suli tasamani arnatoqqat kakiorneqartartut kiinamikkut. Tassagooq ulut pisoqaanerpaat ilusaat taamaattuupput, kimattuutaat savissaannik ataannartut. Kingorna takussavarput taakku akornanni immikkut aamma sanasoqartartoq. Taava maannakkut allassimavoq Sinassuaq, tassa Nuummimik taaguuteqartoq, qanga kuultisiorfissuusimasoq. Aqqusinermi biilit angallapput. Aqqusinersuartut ataaseq silittoq imerniartarfippassuaqarpoq aamma tassaniilluni soorlu aajuna. Tassa borgmesteri tassani suliffeqarpoq. Rådhusianik taaneqarsinnaasoq. Soorlu oqartunga aqquserngit silittupilussuupput tamaani. Kisianni taanna ataasersuaq tassa qangarsuarli kuultisiortut najugarisimasaat ullumikkut takornarisanik tikeraarneqartupilussuuvoq. Sulilu aamma tamassa saloninut allaat allassimasut tassa imerniartarfiit, una kusanarpianngilaq, ilaat kusanartupilussuupput. Taavalu aamma piginneqatigiiffiit uulia nassaarineqarmat kingornatigut pilersinneqartut aamma tamaani immikkoortortaqarput. Tamanna narsaatsiasaannarsuuvoq orpigarasaartoq. Illoqarfiup avataa aamma tuttuuteqarfeqarluni ungasinnerungaatsiartumi. Una tassaavoq Nuummimi sinersuarmi arnaq utoqqaap ulua, takuneqarsinnaavoq pilattuumminngaanneersuusoq. Pilattuutip ipua ikkussimaffeqarsimavoq tassa ukunani putuni. Aamma tassa tassani kimattuutaa inissimavoq soorlu illuatungerpasilluni. Tassa apeqqutaavoq tassani arnaq saamiunersoq talerpiunersorluunniit. uani takuteriaraluassavarput. Tassa saamiusimappat taamatut tigummineqassaaq. Taava kisianni nungullarsimanera najoqqutaralugu takuneqarsinnaavoq. Tassa aana tunuatungaaniittussaq. Arnap talerpiusup taanna pigisimavaa. Taava ingerlaqqaartoq maannakkut avannamut allassimavoq Utseqiarvik, tassa Barrowimik taanna tuluttut taagorneqartoq. Illoqarfik avannarpasinnerpaaq Imarsuup avannarpasissup sineriaani ittoq, tassani sikuminngaanniit assigineqarsimavoq. Taamani najorakku inuit 4000 missaanni tassani najorarput. Una Ulunnguaq angerujussuanngitsoq pigineqarsimavoq Saati niaqumik. Saati niaqoq taanna tusaamassaavoq taavani. Tassa taanna siullerpaavilluni arnani inupiat akornanni eqqartuussunngorsimasoq. Taanna nammineerluni sanasimaneqarpaa. Uia aamma naitimik ateqartoq tamakkuliortaraluarpoq, unagooq nammineq sanavaa. Taanna najoqqutaralugu tassa kimattuutaata inissisimanera najoqqutaralugu aamma naatsorsorsinnaassavarput. Talerpiusimanersoq saamiusimanersorluunniit. Manngertornilersimavoq ajoraluartumik. Allanngortinnaveersaartarakkit kisianni tassa aamma atortussaqaraanni kusanartunngortinneqarsinnaapput. Kisianni pisoqarpasinnera taamaaliaanni aamma nungusinnaammat. Taava uani takutilaariartigu qanoq tigummisassaasoq. Tassani talerpiatigut tigualuarutsigu takussavarput una nungullarpiarsimagisoq, nungullarnikuunera maannakkut attuavara. Taamaattumik illuatungaani saatittariaqassaaq. Tassa naitiit niaqoq taanna saamiusimavoq. Taavanimmut ului minnerumaarput. Taava kingumut ingerlariarutta maannakkut tikilissarput tassa Hudson's Bugtip kangerluuminersuup avannaatungaani kitaani siullermik nunatimaanut qamanittuarmik taaguuteqartoq. Tassa Baker Lake tikissavarput. Tassani arnat ului taama iluseqarput. Una qisummik kimattuuteqarpoq. Taavalu ulortaata tungaanut tassa kimattuutip atassutaa kanngussaalluni. Aammalu savissaata imaluunniit tassami taama oqartut ulortaata ilusaa tasamani ulorpassuit assigiinngitsut tamarmik taama ittumik iluseqarput. Tassa assigiinngitsut tikisarpaat kimattuutaasa qanoq sananeqarsimanerat, kisianni ilisarnaataapput soorlu aajuna taanna kimattuuteqarpoq. Nassummik kimattuutillu tamarmik peqingaalaartuusarput. Una ingasappallaanngikkaluarpoq. Tassa allat amerlasuut kangisinnerusumi uluusut kimattuuteqarput narlusuunik. Una arnaq utoqqaap Vivikunnummik taaguuteqartup uloraa. Suliarineqarnera kusanavippoq. Qulaatungaani ulup killinga aamma ilisarnarluarpoq tasamani ilusit taamaattuugamik. Taanna arnaq utoqqaap Vivikunnuup uloraa. Taava maannakkut avannamut nuussaagut Illulimmut. Tassani Illulimmi ilisarisimasaqarpunga arlalinnik. Soqutiginarluartorlu unaavoq Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartuugami uuma ulup piginnittaata uia. Tassa Johannes C. Ullorissap Knud Rasmussenip qimussuissorisimasaata nuliata ulua. Taanna soorlu oqartunga Illulimminngaanneersuuvoq, kimattuutaatalu ilusaa tamaanga ilisarnaataalluarpoq, tassa qisuk imaluunniit saaneq peqingaartoq kimattuutigisaramikku. Taavalu kanngussak atorneqartarpoq kimattuutip atassutaatut. Taava ilusaa savissaata imaluunniit ulortaata misigilaariarsiuk, tassa taanna Thulep eqqaani ulut ilusaannut eqqaanarluinnaqqissaartuuvoq. Maannakkut Qaannaa eqqaanut ingerlavugut. Qaannaa eqqaani nunaqarfinni marlunni ululiarineqarsimasut aamma takussagatsigit. Uku kisianni Qaanaami assilisaapput. Una siulleq tassaavoq Natuup inuutersuup ullorissap nuliata ulua. Taanna tassa inuutersuup ululiarisimavaa. Ulortaata savissaata ilusaa Illulimmiunut eqqaanarluinnartuuvoq. Taavali kisianni kimattuutit atassutaa taanna allaangasumik sananeqarsimavoq, aamma taanna kanngussamik sanaajulluni. Kimattuutaali narlusuujuvoq saanermik sanaajulluni. Taava una Qeqertaninngaanneersuuvoq, Qeqertamiit tassa aamma Qaanaap eqqaaniit. Taanna sananeqarsimavoq siornatigut landsrådimi ilaasortaasimasumit Asiajuk Satoraanamik. Taassuma nuliata taanna uloraa. Taassuma ulup qummut killinga kitaamiut uluinut eqqaanarsiartualereersimavoq. Kisianni sinnera eqqaanarluni aatsaannguaq takusatsinnut Natuup uluanut. Taava kujammut ingerlariarata Upernaviup eqqaani Aappilattumut pivugut. Aappilattumi qanga aasinikuugama pinnattaaraara Aapil Grimmimik ateqarunartup nuliata ulua. Taanna uloq uanga assut nuannarisarpara, ilusaa immikkuullarissuugami atorneqarneranit aamma ilusaa sunnerneqarsimalluni. Kimattuutaa saaniuvoq. Taavali kisianni kimattuutip uluma atassutaa aamma sajuminiulluni assingulluni uunga ulortaanut. Malugeriarsuup qulaatungaani ilusaa narlorluinnaqqissaartumik aallartissinnarluni sivinganeri assigiillutik. Taamaalilluni ulup taassuma nammineq immikkut iluseqarnera, isikkoqarnera, arnap taassuma sulisimaneranut ilisarnaatassutillugu ippoq. Ukiorpassuarni qularnanngitsumik atortorisimasaa. Aamma tassa atorneqartarnerminit nungulleriartorfia maannakkut saamiata tungaaniilluni. Taava maanna ingerlaqqeriaratta illorsuarnut Uummannap eqqaani kitaani avannaata tungaani. Tassunga pivugut. Tassani takussagatsigu aamma Ulunnguaq. Tamaani tassa sissap eqqaani ippissuaqarpoq takisoorujussuarmik, tamaanilu nakkaasut akornanni angutit utoqqaat siipimik naggateqartup nassaarisimallugu uannut takutippaa. Ulu mikisuarannguuvoq naak kimattuutaa angisuujugaluarluni pisoqaangaaramilu maannakkut taassuma kimattuutip ilai katagarsimapput. Tassa saaneq ilanngartersimavoq. Taavalu aamma saaneq taanna piinnarnagu saviminertaa pisoqarpassuupilussuuvoq. Manngertorniusarnera piinnarnagu kisianni aamma nammineq ilusaa saviminermit nammineerluni ilusiliarineqarsimasuuvoq. Inuit ilaat ilisarnarput, soorlu aajuna Karl Kruse nueqqissaaq. Karl Kruseugaluaq aamma Hans Johannes Lange. Allarpassuillu qularnanngitsumik inuit allat aamma ilisarisinnaassaat. Maannakkut uloq takusassarput tassani eqqumiilluinnarpoq. Taanna Paaviarujummik tunitsiarinikuusara. Tassa saviminiinnavimmik sanaaq kimattuutaa aamma tassa saviminiuvoq, ilami ulu tamakkivilluni saviminermik sanaajuvoq angisuupilussuulluni. Toqqavigisarput assersuutigineqarsinnaavoq tamatigut qanoq angissuseqarneranik. Ulorujussuaq qularnanngitsumik saffiorfimmi sanaajusimasoq, kisianni illumi ikuallassimasumi tassa ikuallugissaasimasoq nassaarineqarsimasoq qularnanngitsumik pisoqapilussuuvoq. Kitaani ulut ilusaat iluseqarpoq, taamaallaat kimattuutip atassutaa taanna Avanersuarmi sanariaatimut assingulluni. Uummannap eqqaaniiginnassaagut, maannakkut Ukkuissanut pivugut. Ukkuissat alianaatsorsuupput, soorlu qaqqarsuit kitaani avannaata tungaani inngittarasaat, aammalu assut sissaq alianaalluni makku illut arlaanni najugaqartoq. Arnaq utoqqaq pulaarlugu ulunnut soqutigisaqarnera oqaluttuarigakku Ulunnguaq uani tunniuppaa Ulummik Mikisunnguaq. Taannagooq tassa Christian Mørchip anaanagaa, Christian Mørch siornatigut biskoppiusimasoq. Taanna kujataaniittuugaluartoq taasagaluarparput immaqa Ulukuttammik. Tassa ikkiitsuuvoq amermik orsuiaatigalugu atorneqarsinnaanerpoq, naluara, kisianni kimattuutaa silittuuvoq. Tassa anginerusumik savissaqarsimagaluarpoq, ulortaqarsimagaluarpoq. Atasuinnaavorlu taanna kimattuutaata tungaanut. Taava maannakkut kujammut ingerlalluta Aasiannut pivugut, Aasianni pilattut. Aana takusassarput tassa meeqqap ulua qanoq mikitigisoq uagut talinngaffianut naleqqiussinnaavarsi. Taanna ilaqutariit Siegstadikkunngooq meerartaasa pigisarsimasaat taamanikkut pisiaralugu pigilerpara. Savissaa imaluunniit ulortaa aamma atasuinnaavoq kimattuutaanut qisuusumut. Kujammut ingerlaqqeriaratta Maniitsup tungaanut, taava Maniitsup maannakkut umiatsiaviannut pivugut. Maniitsumi takuttassarput una immikkooruteqarpoq kimattuuteqarami assorsuaq suliarilluakkamik saanermi sanaajuvoq. Kiartorlugu kusanartumik sananeqarsimavoq. Eqqumiitsuliortut oqaatigineqarsinnaalluni soorlu aamma kimattuutaata atassutaata kanngussaasup ikkunnera qanoq kusanartigisoq pinnersaattulluusoq ippoq. Taavalu aamma ulortaata attavia marloqiusaavoq, nammineq taanna ulortaa kimattuumik atasinnarluni saniatigut kanngussammik aamma ikkussivigineqarsimavoq pinnersaattaaginnerani aamma qularnanngitsumik asoriaatsoqutaasumik. Amalie Heilmannip taanna ulorisimavaa. Maannakkut Narsaminngaanniit qaqqamiit kimmut qiviarutta Qeqertarsuaq samani kitaatungaaniittoq, tassa qanngui, qannguimik aamma aajuna ululiarineqarsimasoq maannakkut takussagatsigu. Tassa taanna Bolette Vaidemik ateqartup pigisimavaa. Tassani kimattuutaa narlusuinnaq saanermi aamma sanaajuvoq. Kisianni ukiorpassuarni atorneqarsimalluni tassa avittannermut atorneqartalersimasoq nungulernermini taamaalilluni eqqumiitsuliornermut atorneqarsinnaasunngorsimalluni. Taanna Bolette Vaide kingorna Narsami najugaqalerpoq. Oqaluttuassartaqassaqaaq eqqarsaatigiinnarlugu qanoq ukiut ingerlanerini nungukkiartorsimanera. Taavalu maannakkut Narsamut nooriarta. Tassani takusassaqaratta aamma arnap naluneqanngilluartup, tassa Malene Lundip Intaleeqqap Henrik Lundip nuliata ulorisimasaa. Taanna qisummik kimattuuttaqarpoq, ulamertoq qitermigut silinnerumaartoq. Taavalu atassutaa kanngussaavoq aamma taamatut kusanartumik sananeqarsimalluni. Tamakku ulut piniartuniinnaq atorneqartanngillat aamma tassa savaateqarfinni aammalumi nunamiutuni allanik pilannermi atorneqartarput. Tassa Malene Lundip utoqqarsuanngorluni taanna uani tunniussaraa. Qaqortumut ingerlariarta. Ilisaraara Kaalinnguaq meeqqanik pinnguartunik isiginnaartoq. 1960-ikkunni assilisat. Qaqortumi takusassarput aajuna ilusaata aamma eqqumiissusia Issoqqaarissungajavimik iluseqarpoq. Taanna Gunhild Carlsenip Qaqortormiup ulua. Oqaluttuaraat taassuminnga ululiortoq aamma imeriulaartuusimagami immaqagooq siparitittornikorsuulluni taanna suliarisimagamiuk taamaattumik ilusaa eqqumiinneqarlugu. Taamaakkaluartoq sunnertissimasutut oqaatigisinnaavarput tunummiut sanagaangamik ilusiliariartagaannut. tassa firkantingajammik ulortaqarmat naak kimattuutimiit attavia taanna kanngussammik sananeqarsimagaluarluni. Ilusaa nuannerpoq naak sanassuaq oqaatigineqaraluartoq. Nuantaalaarsimaqisoq taanna sanagamiuk. Kujammut ingerlaaqqippugut tassa maannakkut Nanortalimmi aamma uluutigineqarsimasoq takussagatsigu. Nanortalimmi najugaqarsimavoq arnaq utoqqarsuulluni toqusoq Mathilde Sørensen. Taanna aamma tassa Henrik Lundip qatanngutaa uluuteqarsimavoq pisoqarujussuarmik taamanikkut 90 sinnerlugu ukioqarluni. Nanortalimmi napparsimavimmiittoq naammattoorlugu pulaarlugu taanna tunniuppaa tammavitsussaragooq. Taannagooq nammineq aanami ulorinikuusaa. Tassa ulup taanna pisoqaatigisimaguni qularnanngitsumik 1800-kkut aallartilaarneranni sanaajusimavoq. Saviminertaa pisoqaannermik siggilasimalluni. Tassalu aamma taanna ulutut atorneqarani qularnanngitsumik kiliortuutitut qanoq oqartaraluarnerput atorneqarsimavoq. Taavalu maannakkut Tunumut naggataatigut ingerlassaagut Tasiilamut. Tasiilamilu siullermik takulaaqqaassavarput qularnanngitsumik qangangaatsiarsuaq filmiliarineqarsimasoq arnaq pilattoq. Ulua malugeriarsiuk taanna allanit takusatsinniit allaanerungaarami. Tassa taassuma kimattuutaasa attavii marluupput ulortaata tungaanut. Maanngaanniit takuneqarsinnaanngoraarput taakku aamma kanngussamik sanaajusut. Tassa kaataaruminarneq pissutigalugu kanngussak atorneqartarpoq ilusersorneqarsinnaagami attavilersuutigalugu pitsaalluinnarluni. Ilusaata firkantiusaanera malunnarpoq, tassamigooq kitaani tunineqartartut ulut tamakku suliareqqittarpaat tunumiut ilusaat atitillugu. Tassa imaappoq taamatut ittunik atortoqarnertik qimassinnaannginnamikku ulut pisiatit kitaanit imaluunniit tappavani tunineqartalersut kitaamiutut iluseqareersut allanngortittarpaat tunumiut namminneq ilusiminnut nuutsillugit. Pinneqaaq taanna tassa Julie Michaelsenip Tasiinermiup ulua Sejer Abelseniugaluup erngutaata.